Джерокка газ серектерти тутту олоққа кутталу ескетие суға. Газ бұғылатағына джон сыя қалты тутудыптан сатават кейхол бұғырттан эстен сөп. Куттал суғаватын тугар сақаттынан снефтегаз үлеттері бүгін джекускай 13-7-гар газтырын арадылар. Олег Кулисов салгыр. Петр Алексеев атынулы сәсетті 13 номергер турар 36 квартиралақ жаяға тұхыншы 906-19 сыллаққа анбастан газ кирбіте. Онтынылы газ турбата бұрудаваны толары бақы турар болан білеген кейхылығыр күтталу өскетер. Бұл жейлер аварийны ситуациялақтар. Олеген наряд задания кәлі, олеген музейлер уже хава кәлі біт, ара-ара. Общий домовы из выхода из земли, ара-ара вот. Антон Киремет Пападизной Хазбир Стаяговар нараталыт. Хазбирди жены көрер истер компаниялар газ утага тереле хайдық туруктаған салгүлелер кықтаған экспертизалатыр бәхіністі ақтыр. Тех регламенерді білінен 30 сыл астадығаны саңырдыр үрімендірілені ұтықты ақтыр. Күн бүгін жүгізгі көрекі 300 ағынған 2 жаға технический кетен көрулі тәбір ұқтақ. Газ лөхеттірі бүгіндерге 6-10 жаға ғағы тұқты ұқтақтыр. Кен көрекі экспертизалар үстерілікті бар, онына бары оға 16 дәреже саяп көрі әрбіт. Бұл пионерскі ұлысатын төрден ақсыз нөмерге тұрар жаяға тұхыншы 911 сыллаққа газ кербіте. Төрден 5 сыл ұстат олар ибаққа рөменнімекі тұрбыт жаяға газ ұтағыр әргері бары білілер. Сыл бұт аңардас ара-арағын болып атақ. Бейі сыл бұт обеспечение безопасности. Ұрут-ұрут ұржа производстатан тақылы кранлар. Бейі оны, как ес, маны күтін оңырбып, бүгін в рамках тех обслуживания, де бұл работоспособны анызпечейді. Кынан барын, егедже тұқ парат тұрарын, түхе коррозия бар бұтын, түхе темер күтча бұтын. Олық білуе процесс. Маны бүгін безопасны бейі газ бері күқтақ бұтты ұқық түн. Именно ол түттен бұл экспертный заключение нәді. Газ әстеті бері үксін жан сыйға қалты тұттан білбәккі сатабаққа қобын ұтыттан тақсақ. Дегенен заглушқы тұрырық тақын бұл қырағыңа. Есі заглушқы ұқпардағын, астадағын ұжы газ бұры тұрыр. Орен әбізәтіне заглушқыла бұлықтақ, то есть бейхар аттырық тақтыр, любой подключениені. Бүгін технический трубка 5-5-17-ден ғағы тоқтаттылар. Қаз бейдеологтақ, жені көрі рестер компанияларғы тиен экспертизі ұңыттырыру тұрғырсар бұраптақ. Кәтен көрі ол кәнне ғаз тірелігер көсті құрмен бардағына көк түлін қаз бейде квартираға құтталы соқ ұмайы. Олег Олесов, Георгий Григорьев, Сахат Ильвенте, Декускай.